Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀой, подписчикаш. Иштта Нохчийчуьра деггара маьждигехь ду вай. Таеш гӀала ю. Деггара Грозный гӀалехь. Иштта маьждиг ду Ахьмад-Хьаьжин цӀарах. Хаза лаьтташ. Иштта хӀара сад ю къегина. Хьозарчий ду. Хаза ду-кх гӀалахь тахана. Дала иштта бархӀ хазалла кхин тӀе дебайойла, хазайойла. Яккхий зданеш, высоткаш хуьлуьйтийла вай кеста. Грозный молла хьалавоьдуш ю. Иштта Дала дехьа беркате йойла вай кӀентий.